Shalom. Horas madihita amanginang. Alan na yung masuk rombongan ni Parhalado. Dohot panitia. Dohot yan na kota sekolah minggu di prosesi memasuki gereja. Di si jong-jong mahitanon. Jala diiring ma dohot ede. Sian nomor 616 ayat sada. Jong-jong mahita. Maulate hudul mahita salhuna. Horas madihita saluna hurian itu harta. So ninang tamuin namin na buhay madohoti ulaun perpungan budari peringatan ni hatutubun itu ata Yesus. Tuata man maraparsara do tita asa tapara di marwa da pikirata lo parparsara do di bata martang yang bema ita di bagasan rohat tadi. Amin. Ruas ni huria na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Jumolo mahu pasat tami tabe tuhamu. Selamat ari natal ba di hamu saluhuna. Marlas nirahado hita di bagasa borginon. Mames tahun peringatan ari hatutubun itu hatta Yesus Kristus si palua hajal mauni. Jako ma Yesus di bagasa ngulum. Jala paluas ma ibadah mangarajai roha ng pikiranmu. Patugijang matuhang muna. Hamu ali aka harbangan. Patugijang mahamu. Ali akapitu na siyan narowi, asa bongot raja ni hamuliaw ni. Iseulaning raja ni hamuliaw ni. Ima Jehovah nagugo jala ulubalang, Jehovah ulubalang do hamusuon. Marede hita siya nomor 57 ayat sada dohot 2.
gorni debata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadia na tumupalangi dohot tanoon, amen. Nungga patar hanguluani, jalan nungga huida hami, jalan nungga huati doko kami, dohot hubarto kami, Tuhamu hanguluan na salin nileleng na dilabung ni amay hiyan, jalan naung patar di hami, haleluya. Ale Tuhan debata aman amin na di banua gidjang madak mulai ate do hami tuho ala ni gudang ni asi do torong roham di hami ai di basa-basa ko do anak mun sasade tu hami na di pardang ulanon asa malu hami marhite-hite ibana sia dosa do hamatian saleling ni leling na hupang idu hami tuho sa sodangi marohan nami na hulumi marhite-hite to di purbadia akum di se parohai bahabi asa huto hami madak mulai ate tuho asa tarapur situ turuhan nami di hagugutan doh di hapujungan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin udul mau marhite siya nomor 605 ayat 1 do 2. Liturgi na panopaon na parjolo mangarade Pak. Debatado na tumupas sa sude, ibana do na jumadihon na sana adong siyan na sana adokyan gabi adong. Dito pa ibana do julumay tumiru rupana, tulos to pangalahona. Jala dilehod do huwaso to julumay mga rajay sude na tinopanay, atong tabigema liturgi na parjoloon. Sada Musa Sada ayat 26 Rodi 27 tersurat di si dungi makuling musema debata tolema ita topa majolma tumiru rupata tudos tu pangalahota asa dirajai deke akana di laut doho pidong akana martonga-tonga langit doho akadorbia rodi sandok tanoon nang sude gulok-gulok akan majirir di atas tanoon. Jadi ditopa debata majolmai tumiru rupana ditiruhon debata lau manopa ibana bawa dohot boru-boru nasida ditopa. Amin. Pesalmen 33 ayat 6 dohot pitu. Marhite-hite hatani Jahoba do menjadi akka langit. Jala marhite-hite hosana parangan nana. Sude akka parangan nado. Ibana papunguhon ait nilauti songon tibunan. Akka parartaan nado akka lumi dibahen. Pesalmen 130 sia ayat 10 tolu dohot 15. Ai hodo nama nopa akka piaku ditonun hodo au di bagasan bortian ni dainang. Datung buni holi-holiku di jolom ujuna terjadi au di habunian
ujung natar sirat au di dalami. Yesaya 40 ayat 26. Manai 5 matamuna dopak gijang, jala idehamu, tung isema na manopa akai, tung isema paruat parangan nasida marbilangan, iba natahe, majau luhu nai ti goarnabe, marguru tu hinagodang ni gogona, jala ibana do nasun hinagogo dang tagamon lilis nanggo sada. Amin. Job 30 sada ayat 5. Tungsuran naung marpangasi pangalahoku jala patu manilu manahopi si paoto-oto. Kolose sada ayat 10. Ay marhitesian ibana do di topa saluhutna na di banua gijang dohot na di tanaon na tarida dohot na sutaridai aka habangsa aka harajaon aka gonggoman aka parhuason saluhut nai di topa marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana. Marede tasian nomor 614 ayat sada. Nifatik di pesta tabur nginon ima hatan itu hatan tersurat di pasal men bidu sia pulualu ayat sada edeo kamu ma di Jehovah ede nai baru sada nunga dipapahin ibana aka halongangan nunga ditupahi siamun nai doho tangan nanda bediai ibana atong rak magido gogo mahita sia tuat debata tuat debata sai para gogo imahami mangulahon hombar patimi amen mengaradima liturgi napa duahon. Dang adong nahurang di jolmai di bahet debata tungsonang donasi dari porla edeni hape talu do jolmai di bahen panggilan di sibolisi jala lupa dia kapati ni debata gabi manda butu bagasat dosa gabi di palau debata mana si dia sian porlaki haci nai ya teh naung adokian gabi soada naung sonakian gabi susah tapi gema liturgi napa duahon. Sada Musa tolu ayat sada 2 dot ayat pitu. Alai uluk dona umbisuk siana sana manggul mit di ladang akan ajina dihon di debata Jehovah. Jadi didok mamandok buru-burui atehe tongondo didok debata naso jadi panganon muna sian saluhut hau akan diperlakon dungi nina buru-burui mamandok uloki. Jadi do panganon nami sian parbue ni hau akan diperlakon. Itu dungi tongger mamata nasida na dua diboto ma namar samara nasida gabe di semoti membulung ni hau arak bahen sibuk nasida. Amin. Pesalmen 50 sada ayat pitu. Tongodo di bagasan hajahaton doa tubuh jala di bagasan dosa di jakon dainang ahu. Roma tolu ayat 12, 10
16 sohot 10 walu. Saluhut nasida nunga manimbil tung sanggedo nasida maroha mago dang adong sibahay na denggan nanggosada. Hamagon dohot hapursuan do di dalan nasida. Ia dalan hadameon idang diboto. Dang marhabiaran di debata roha nasida. Amin. Rom tolu ayat 20 tolu. Aidang adong imbarnii tung saluhut do nasida mardosa jaladang dapo pujion ni debata nasida. Rom 5 ayat 12. Dibaheni songon nabongot dosai tuportibion marhite sian sada halak jala marhite dosairo hamatean. Songoni sahat hamatean itu saluhut jolma ala sude nasida mardosa. Sada Jakobus ayat 15. Jadi dung manjakon sakap ni rohai di tubuhan madosa. Alai dungguk dosai di tubuhan mahamatian. Amin. Marede hitasnya nomor 40 ayat sada dohot onom. Bagasan uduk doh serep ni roha tatau poti madosa tatu adopun di debata martangi yang mahita ale debata nami namaras roha jalan abadia amanami marite-hite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami rotu jolom huhilah hami rikot was ni roham disaluhut hami halak pardosaon. Saya pahot mga sindaroham dihami marhite-hite panindangiyon doh tahgugon nito di Purbadia asa tarapul situturo hanami majoho asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho pahin hasangapun di gor menabadiai. Amin. Mangedehon 50 ayat 3. Asaga
baga tarengo Tuhan sani dosata, isebe mangaluhon aka na pinili ni debata do nama mitori, isi do nama madabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do nang mate. Alain dadaholani, nang mulak mangulu do, jala disya munu debata do ibana mangondiho kita. Ay dangadong miipar ni ay salu do perdosa jala hurangan maradapun hasangan pun ni debata. Alay akan nagabi pitor, binahin ni basa-basa marhitesian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na marhiti-hiti Jesus Kristus na pajongjong ni debata bahin hawang sa parasian marhiti-hiti haporseod ni mudarna. Hasanga po ma di debata na digijang. Mangaradi ma diturgi na patuluhon. Saha do tangiang dohot angguha ni jalumai tu debata jala marpamuati do rohana di akana mangulahon patina dohot na mangului hatana marhiti akapanuirang di pada narobi diberitahu do asin rohana ni debata marhiti-hiti hatutu bunisi paluai ima Yesus Kristus Tuhani atong tabegema diturgi na patuluhon. Sada musatolu ayat 15 jala bayanom munama parbadatu dohot tu boru-borui Rodi pinoparmu tu pinoparna ibana mengalisaton ulum gabe pargutonna tangguhilmu. 5 Musa 10 ayat 15. Panurirang sada songon awon patidangon ni Jehovah di batam siat tonga-tonga mi sian akka haanggim ibana tama togi honomuna. Mika 5 ayat sada alayang goho alib Betlehem Eprata mamemethu dohonian anggo petungpola jujuron tua kahutan na mariu-riu di Juda hape sian hodo haroroan ni nagabi panggogomi di Israel jala akka haroroan sian nahinan sian akka arina robi salileng ni lilingna. Amin. Yesaya ayat 5 ay nunga tubu dihita sada poso-poso di leot tuhita sada anak pape tua barana do sugut harajaut jala behnon na guarna si partai halongangan si ulubalang ni debata ama saliling nililing na raja ni hadameon. Yesaya bidu pitu ayat 14 dibaheni apala Tuhani sadiri ma mangaleo sada tadda dihamu idama gabe-gabean ma sada na berbaju jala tumubuhon sada anak jala bahenon na magwarna Immanuel. Yohanes 3 ayat 10 ai songonodo holong ni rohani debata di portibio polado anak na nasasadai di leon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan nasa leleng na di ibana. Amin. Mari dihitasi nomor 600 ayat sada 22.
epistel di pesta Natal hatutubu ni Tuhan Yesus di Bornginon, ima hatan itu hatan tersurat di Matius bidu saja, mamuka maisya ayat 10 rodi 20 tolu, tajahama marsika sorin. Yang go hatutubu ni Yesus Kristus sonodo, uju oroan di si Josepi dope inana simbariai, gabe-gabe do ibana siato di Purbadia, adorang sumarsi pada dohat dope nasida. Alai dinda sawani dope tahi ni rohana di idama di pida surusuran ni Tuhani nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria gabe dongam musarife muse. Ai nasian tot di Purbadia do naing tubuh di ibana. Masa pesude nai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhitesian panuirang na namadok. Ido sahat na martua dua kana tumangihon hata ni dibata jalan no peopsa. Amin.
KBG jala tajahama berita hatu tubuh ni Yesus Kristus si palua hajal mauni naro tu portibion sona sinuraton ni si Lukas di bidu 2 ayat 1 rodi 14 dungi Roma ujui pareta siar Kaisar Agustus ikon suratan na sejolma di gonggomanna pamilangan parjolum mai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Maaf si Joseph Nasion Galilea jalan jadi adong bampur ini di ladang nadisi aka permahan mengingani pinahan nasida. Jala topuma adong dongan ni sursurani torop tuak keperangan perbenua gijang dipuji dasida do debata madok. Nungaro tu hatai manapot hita jolma mabuan haluaun dohot hati uroni marhite hati uron na binuan itu hatai gabe tiuruma nang nguluta tiuruma nang akas dalanata tujuan niaryon. Laho pagalak lilin, Roma mang padita, jongjong di langgatan mengaduk ruas, laos Roma muse, sude parhalado huut maniuk lilin nabe, mengaduk tu padita, galahan ni padita ma lilin di parhalado, dukuni laos purhak ma parhalado manggalaki lilin ni ruas. Dunggala pe sude lilin ni ruas, ipe asa di topi lapu dohot mga dehon sonang ni burginai. Ditiki pagalakon lilin, makuling ma musik angon-angon. Dunggala sude lilin na tiniup ni ruas jongjong maita.
Jong mahita saluhutna. Mahita maka tidakon hapor seutai. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumopalangi dohot ano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabigabiya siya to di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetarpajan lu ibadah di hau penur silang, na tua tuban nuator dung bitano, na mulak mengudu dari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jehovah, amanai pargugu na sohatu dosani, sisi may bana pay mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangudu do namate, au porsea ito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihala Kristen akan nabadia,
doh dihasesani dosa, doh dihatai nama doh mulak mangulu suguk daging nihalap nau mate, doh dihaguduan na sora sudah. Amin. Udul Mahmud.
pasaat debe kata sambutan informasi mobil KB Shalom. Horas madihita saluhuna. Jadi kami sadiri di son mabek kata sambutan sian panitia Natal. Jadi di son roro kami panitia Natal memang ucapkan selamat Natal. Jadi adoran sotusi perjolo sahali dohonota do malate godang tutuhatta pardengga basai di tahun 2020 sada sangat-sangat berbeda tu tahun nasalpu biar do pihitang mengerayahon haroroni nama saon sangat-sangat sepi nung sonari puji Tuhan kita merayakan Natal 2 sesi. Malam perayaan Natal pertama, dimana kin pukul 4 sore do pukul 7 malam. Jadi ini bereng toroknya sudah nang sangat-sangat bahagia semua untuk merayakan Natal tahun 2021. Puji syukur kita do Tuhan ini. Jadi perjolo sali don nami dong oleh tegodang tu amang padita nang songoni tu pangulani Uria nang songoni sudah ya seksi-seksi Natal tanpa semua seksi-seksi semua acara ini tidak bisa seperti ini. Jadi di sok kami madokon selamat Natal tu amang pandita nang soni pangulan Uria nang soni tuala amang do tuala inang selamat Natal untuk remaja na Poso Bulung, selamat Natal untuk tamu manang pamuay nami na marayang Natal Bornginon nang soni selamat Natal kami ucapkan kepada TNI Polri yang telah mendukung kegiatan Natal ini. Jadi semoga sukacita ini membuat tahun ke depan COVID-19 tidak ada lagi. Amin. Mau lihat Horas. Mau lihat matutu pinasa amati kitu na pasaton si palasrohan ya kaya na kota. Shalom. Oras madihita salu nama nginang nuaing matikina pasahaton hata mauleate tuaka naung marhubas di huriata di bagasan satau bulun khususna tu parorgen doho tu par IT alani di jauhami ma amanami nanami song-songoni nang yanakon nami na parjolo parorgen asa tujulo maamu jongjong amang te siahaan na paduahon yanakon nami Repalino Sibarani na patuluhon Jonathan Tabunan na paupaton yanakon nami Jeffrey Pakpahan tertujulo maamu amang do yanakon nami naong niguari baru sian IT amang DR Simanjuntak namangihut
inang DR Simanjuntak Boru Panggabean, yanakon nami Juan Sitopul, yanakon nami Ria Turnip, yanak kota Catherine Malau, diwakili tuala inang situa Boru Marpau, yanakon nami Noel Simanjuntak, diwakili inang Paditama. Iya, jadi mau lihat di Tuhata, mau lihat di Hita Saluna Tarlumobi. Secara khusus Huriata, Paditata, Parhalado, Suangsongoni nang ruas. Madok mau lihat godang di hamu amang inang naung mangurupi Huriata Gabe Martaba Sikop do Ulina di Pamujiota Marhite-hite aka ede nani uluhmuna. Suangsongoni nang tu parsong leader saluhna naung mangaleotiki berlatih doho manguluon ede dia ka minggu-mingguta alai secara khusus tu kesepakatata ya si palas niroha ima jonaboy tapasa si kuriata ima tu par organ doho tu tim IT mulai tema dihamu salinaya manginang say lam tu tabana ma hicani rohamuna makubasi huriataon asa lam uli lam une lam dinggan lam las rohani tuata di pamujiota di ganup-ganup partikian khususna di parmingguan otik susadia nabo di pasa huriata las marohamuna majalosa te amanginang sotung moru semangat muna song-song ni tarlumobi Tuhamu amanami nanami di song leader songoni majo nabuira tarpatu pahuriata di Tikion mulai ate madihita saluna doaing pasatai masih pelas niroha ba molo rade ketua dohot padita nami mahita pasaton. Melihat tema di hamu amanginang hudul mahamu songoni ma nabu di pasaturiata si palas niroha tu parorgedo tu tim aitita melihat tema di hita saluna horas marede hita sen nomor 47 ayat sada dohot 2.
debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal marihita saluhutna. Di hamuaka amanami dohot inanami, suasoni nang akayanakon nami, sikola minggu remaja nang naposobulung, di Lasni Rohata, di pesta Natal Bornginon, hata nitu hata na mangguhi Lasni Rohatai, ima na dienet sian buku pesalmen, bidu 147, mamuka sian ayat sada, rodi ayat 10 sada. Hujaha madihita, tapai hutiu madi bagasan rohat tabe songonoma hata nitu hata. Haleluya. Ai denggado edde honoto debatata. Ai hasudu ngado ibana tama papuji-pujion. Jehovah do na pauli Jerusalem. Ibana na papunguhon halak Israel akan nama pari. Ibana pasabam akaparroha bujok. Jala dililiti akabugang nasidei. Ibana upilang torop ni akabitang. Dijodo guarna sida sudena. Tibuldo tuhatai jala pargugu situtu dak kabilangan parbinotuan nai. Jehovah pakehehon akanani rupa dipatuki tutano yang go aka parjahati. Maredetari parmahamu upuji Jehovah marhite-hite hamoleteon palu hamuma uning-uningan mamuji debatata. Ibana makukupi langiti marhite-hite obun. Ibana paradihon udat tutanoon. Ibana patubur duhut di akaduluk. Ibana mangalehot tupinahan gagaton nasida. Nang tu aka anak ni pidong sigak aka nangwak-ngwak. Dang lomorohana mida haguguon ni hoda. Dang lomorohana mida hai-hai ni bawa. Di halomohor rohani Jehovah dotahe aka nama kabiari ibana aka nama kalunguton asini rohanai ima hatani tu hatta. Di hamu akamanami dohot inanami sudi mahita namarlas ni roha di perayaan Natal di bagasan Bornginon. Ede homa Jehovah ima nagabe ipola ni perayaan Bornginon. Bernyanyilah bagi Tuhan. Akamang dohot tamuinang kupikir hata ede dang hata nasomal tabigibei nunga padohan namaos yang sering kita dengar. Bahkan kita sering juga melakukannya. Au sugari di suku kita nuaing akamang dohot tamuinang ahadu ede. Hauma jua kenang ahadu ede. Enggak marede ita, marede doa munakin. Ahadu ede, apa itu nyanyian? Ahadu ede. Marede mahita sanina, marede doa nita. Hape dakta boto ahadu ede. Buasa marede hita. Buah kamang. Ahadu ede. Nah ati buaru panigabe songon na segar rohamuna mangalusi ala nadak cerdas cermatom memang ati perayaan Natal don. Ede angguna huat tusi ima dalan papuason na di roha. Ima sada dalan papuason na di roha. Jadi molopodjo rohani sada-sada halak marede may bana. Dak soal rupanita bu ede nay manangdang napiting puas na di rohanay. Ayarong do parede di kamar mandi ate. Adong do penyanyi karaoke, adong do penyanyi latar, penyanyi pentas, alai paling tidak penyanyi kamar mandi. Marede kita asa puas na di rohatay. Asa puas pakilala atay. Jadi molo hudok nakina kamang dohot tamuinang
salah satu sarana untuk mengungkapkan hati, mengungkapkan perasaan. Papuason na di roha. Berarti adong do piakan asing. Adong do halak rupani asa puas sobuna di rohanai. Lawi bana marnonang tujabuni dongana. Ida, jabu donoai. Ai sodo. Ai rojo ba tujabum. Marhuai marnonang johita. Marnonang manasida. Nga puas be pakilalaku. Pokok na hupa buah tuho jala hola tuho de hupa buah. Enak. Puas na di rohanai. Dung makatai nasida. Mungkin bahasa kerenna curhat ate. Aku mau curhat dulu ninna tudongana. Na peting puas adong na pojok di rohana. Adong na solo di rohana. Jadi molodang di Papua si olo dan dosongo bendungan na meluap. Bendungan nanaing topas aek nai. Jadi molodang di Papua olo do gabe pulha tembok nai. Jadi ikut di Papua doi. Songoni marupani. Marhite na teriak. Teriak ibana soni naguguan. Itorplong madihilala. Adong do buse Papua na di rohana marhite na tangis. Jadi saya rong dotok saya ditahan, ilunai ditahan tangis nai. Saya din nabuti HP dibuka sangat citian. Roma dongan nama dok. Tangis suneda, tangis sun Papuas ina. Itortopu marupani ditangison. Idu benna di bibeltai adong adung. Adung bukan berarti mengedungi songok kita na mengedungi dah. Muluhyado peta bereng na beruon mengaduk kalak Batak. Menortor-nortor songoni rupani buti. Nak piadong disi na berduka. Merhite-hite na mengaduk. Idu asarong di bibeltai yate. Molo di hati Indonesia rata apat do di dokon. Ede adung di dok. Papua na di rohai. Boy do marhite-hite na tangis, marhite na mengadung. Aduk koma ninna asa puas pakilalaan na. Marhite na makatai. Ayolo do say solo di roha. Tui se madohono non. Tui se mapapua sono. Jala molo say solo di si. Olo do gabe sahi rupani di jolmai. Alani molo tado nuaing ede ima sadadalan Papua na di rohata. Bah. Idu asa molo tabigi sada ede. Olo doi sahiran na mewakili perasaata. Ay molo dia dehon nakiningat dia deho siondo ya nakotai ede selama Natal mama papa ina au iturhudo puro aku amang. Masuk onu liling nala subui babe marnatal dohot among ni badot inong itor ni ingok ma nasida na dua buti. Kebetulan mangulu do pena tua-tuai. Jadi hamu pesokoni atik penaung di tanomar rupani pasti do taringot tamu. Jadi nama bayan ede doh namang ede honi gabe mewakili perasata. Asenang itur nang melujungi hita nang marnatal rupani doh na tua-tuai. Akan ada usian na tua-tua nate. Mulu tabigi misalnya ede ayah apalagi mah naung liling ditinggal hon ayahna, bapakna. Sahira nahita, hita langsung mengalami ede rupani. Jadi bisa saja ketika diciptakan lagu itu, dia benar-benar rasakan, dan ketika dinyanyikan oleh penyanyi lain, dia rasakan juga. Jala ditik kita begi, gabe hirana tahilala, hirana alami. Idu bin nagabi olo hita larut mabigi jala manangihon aka ede. Hita pesongan ido dakolan nama bigi tiki mangede honi perupani bodo gabe larut tita di emosi i ayau don sehirana ni tarup na dia udon natu audo kataon natu audon edeo. Jadi ima akamang dohot tamuinang hina argani ede
ede ima dalatta papuasson na dirohata. Jadi molo marede hita aka na tua-tua na julik marede do laho papuasson na dirohanai. Ai gudang na solo dison daktar dok, daktar pabua. Jadi tumagom ma dede konninna. Daktar tangiso tumagom ma ni ronggoson, tumagom ma ni tortor honina, manortori mana sida rupani, asa puas pakilalaan. Bere kamu ma anon aka sairni edei. Jala gudang na naik si pabota marhite-hite aka edei perasaan apa, adong be rasa suka, rasa rindu, rasa malu. Malu aku malu pada semut merah inna si obi mesak na beruo. Nian itu raha madohonon ni porngisia teh tuibana. Alai songoni marupani di bagasan edei di Papua dia malu. Edei boido Papua son rasa sesal, rasa cemas, rasa gembira, marah, pokoknya segala macam perasaan madisi, dari rasa senang sampai rasa sedih. Kupikir ima hina argani ede. Jadi molo marede hita rupani ba tapake mai laho papuason pakilala ata, papuason perasa ata. Ima molo ede na umum, ede na sekuler. Buhado molo ede huria. Buhado molo ede rohani. Holan na Papua so pakilalado hita molo marete. Upikir daw. Ede secara hak Kristenon selain daripada dua dan harapan, nyanyian atau ede itu adalah ungkapan iman. Jadi molo nakiningan ede umumi, boy doy mengungkapkan ya, ima laho Papua so ede huria ima dalata bersaksi tentang Tuhan, menyaksikan Tuhan, bahkan menyaksikan perbuatan-perbuatan Tuhan, karya Tuhan di dalam diri kita. Ido asa aka ede huriai molo tabereng jala molo tapai hutihut akan nata ede honi sasitong na kesaksiat tadui. Parwau kamu mabuku edetei itor bahir-bahir dua dibain. Nadia ma ede puji-pujian, nadia ede hari Minggu, nadia ede hasesani dosa, nadia ede makatidakon haporseaon. Jadi dang buya sal dicomo tatok songoni, dang buya sal dipapiakon ngadong aka panidangiot disi. Ketika kita mengaku iman sudah ada di buku ende kita itu, di buku nyanyian itu yang mana mewakili kita untuk menyesali dan mengaku dosa-dosa kita. Alani molo di huriata, di halak Batak khususnya, dirajumi do buku ede songon Alkitab kedua. Dakku boto sahatu sonari tahilalado pe. Kalau dulu lebih baik ketinggalan Alkitab
ketinggalan Bibel daripada ketinggalan buku ende. Jadi sada do Bibel Israel ketika itu menyaksikan perbuatan karya Tuhan di dalam hidupnya, sehingga mereka diajak untuk bernyanyi, bermazmur bagi Tuhan. Molohita ahama bagasan nguluta, pinomat di bagasan nasa taunon. Na parjolo hupikir patut dohita mangedeho Jehovah ala bolas sita marnatal taunon secara tatap muka, on-site, bukan online. Yang sugari ta-review mula kita tupudi musebuti, nian na tahu ni marnatal dohita songonot tanggal 24, alai sangat-sangat tegang mahita sudi. Jujur akamang dohot tamuinang, au secara pribadi ditikina marnatali, alai sonari mau kudok ngamalua behita besudi, sasitong na virus do di pamatango. Jadi borngi 20 pati sasitong na dang kondusi be pamatango. Saat tu tanggal 25 marulaw na badia hita, jala molodingo tamu dak pinak ke depe sokonon. Rodo inang niya madok, pakai masker. Marulaw na badia dekat dengan jemaat, pakai masker. Ala songon na wama dohonon hirana susuman ni hilala sa tiki pakai masker, molodingo tamu tanggal 25 hita marnatal marulaw na badia, huleo buti roti buti tuhamu dibuat tamu anggur sa tangaku, hape nga virus di tangaku. Diboto hamu dodung masuk tu rumah sakit, sada do husuk-husuk na parjulu. Alana huingok maopung rut hujalang disi, hape nga virus di song. Tapi puji Tuhan na manginang, satu sadarion sehat do pungrut. Dang adong nasida, gabe masuk rupan itu rumah sakit di karantina. Marsuguk ne muse. Sai pinatinggil masih parionon, mabigi adong do ruas ni huria, napola di karantina, ala ni na marulaw na badia dohok na marnatal na tuari. Pinaima sa minggu, pinaima 2 minggu, 1 tolu minggu, dang adong puji Tuhan, haleluya. Kupikir daktar doko kita secara pribadi awamang doho tamuinang daktar doko nau manengah. Hagugu udni debatadwi. HP jangankan songoni holan masih oso sampai huita buti nga adong berupa niaka virus segala macam. Huha porsia ido mangula do tuhate. Diaka ulauta, diaka parjupangata. Tanggal 26 dang bubi hita marnatal online na mahita. Jadi molo hudok sonari aha masih dehonot tadi bagas sabornginon iko marede do hita, boy hita on site, boy hita tatap muka. Atik pihak kamang dohot tamuinak tetap do pihita iko prokes ketat. Nakibotari rodo kapolres duson. Ibereng nasida do dakku boto diputu nasida do. Binigi mamarsugup manangah kahabarita si bigion. Lapatan na nang petapaluas nueng tulu sa kursi iko tetap do atia kamang dohot tamuinak. Kubere kami dang unur-unur benang berisan nobuti. Jadi demi kesehatan ta do rupani. Nangpe puji Tuhan ngamalua behita nita alai ko tetap dope iko tajamoton hahi pasota. Molo tai ngoti patut dohita marede tu Jehovah. Mau leate ma Tuhan. Mau leate boy hita pajupang songonon. Jala siet dehonot ta dope tuaka arina mangihut. Asa unang pinian adong online, onsite masude, tatak muka mahita. Ay natabuan na pajupangon, ay pajupak kita masih tijua buti. Tangarong budayat ta masih tijua na te, masih horasad do, masih tijua buti nuaing, masih horasad do budayat ta. Alay buabe non, sokoni majo. Molo holam makiduk mata perupa ni pajupang dongan imajui
Asal masih Tuhan nate. Unang gabe masih Tuhan. Na padua hon patut do hita mangede ho Jehovah ala disuruh anak na Yesus Kristus tubuh tu portibion lau pasaihon utang di dosa tei jala iman nata pestaho di natalon. Dak somarede hita. Songon hata ni tei di buku ede 50 ayat 3 basado amai disuruh anahi asagaroron na sude utak tai. Idu hata ni tai di buku ede 50 ayat 3. Aha mamusesi ede honota kamang dohot tamuinang. Dia masih hati dakonota. Dohonota ma songon hata ni tai hatuau do lasniro hado hatu tubuh ni Yesusi. Hatuau do yate. Las niro hadoi. Sotu ngadok kita nagabe menderita, sotu ngadok kita nagabe susah ala tubuh Yesus. Jala imahu pikir nuaing nataulupon di bagasan bornginon. Aha dope muse. Hupikir au sugari di suku kita sada-sada gudang dope sede honota. Mungkin asing duet deku, asing duet demuna, asing duet demuna, asing duet demuna. Masing-masing kita punya pengalaman tentang karya Tuhan di bagasan nguluta. Alani mulu ditugiho kita nuaing marede ma edehom majahuba. Taedehom ma pabahenan ni debata di bagasan nguluta. Taedehom ma akan pinatupan ni debata di bagasan nguluta. Baik secara pribadi, secara keluarga. Suasongoni nang diaka parsaurata. Marede mahita mangulupon pasu-pasu ni debata di bagasan nguluta. Atong selamat makatidako Tuhani, selamat mangedehon pasu-pasu ni debata, selamat merayahon Natal hatu tubuh ni Tuhata Yesus. Dohonon nami matuhamu, selamat Natal madihita saluhutna. Martang yang mahita. Mau liate madiho Tuhan, edehonon nami maho tutu, hati dakonon nami, ala dengan dibasam, ala asini roham, nunga disuruho anakmu Yesus Kristus, tubuh tu portibion, asa melua hami, sian hadu saun nami. Ima Tuhan, nahu halaco kami di bagasa bornginon, jala ima si uluponon nami, ima si edehonon nami. Atong pasu-pasu ma lasni rohanami. Pasu-pasu ma perayaan nami di bagasa bornginon. Pasu-pasu manang ruas ni huriam, sian na met-met rodi na magodang. Asima roham dihami, marhiti anakmu Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amen. Tatomu-tomu ma hatani tuhata marhite na marede hita sian bukuede opa pulusia ayat sada dohut udutna laos tapapungu ma peliata. Marni dahala sandiro atai
persuruannya diginjangi. Siang ginjang beban asimi, dinami sude nama mardosaon, membain haluan di hami toktong. Aha ulan indenggan di roham, sinehonon nami belas di roham, dan seredang perak dan pinang hidup, ai rohanai asambing dolomo. Taida mamuse acarata tujulu parsuruan nunga ditongos hata haluauni. Didok Tuhan Yesus lau mahamu tuliat portibion jamita hok kamuma barita nauli tunasa natinopa. Buan barita nauli tu akana pugus, barita hot tu akana tarhuru ngasa malua, baritahon tu akana mapitung asa marnida, palua ma akana ginosagosa, baritahon ma taon para sini rohaon ni Tuhani. Atong hamuna dongan saha porseaon, songotada ni panguluyom muna tu debata, ta patarida homa ngulu na hobar tu barita haluau ni di Huriana doho di Portibion, marede mahita. Tatangi ako mapiliata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu silihon-lehon na dinggan, dohot nasaw libasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihan non, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gurang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dusa nami, songon panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
bagasa dame jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Molotukso masih jalanga pehita kamang doho tamuinang. Tatabi ma akan nadihabirak siamuta tadok ma selamat Natal ma dihita saluhna.